Соҕуруу булт өттүн суруйар киһи, сахалыы суруйар киһи суоҕун кэриэтэ диир. Төбө ыарыһах курдук тэҥниэххэ дылы түүллээхпин. Биһи тыабытыгар эмиэ эҥин араас дьоннор бааллар диэбит курдук. Онтон суруйар диэн улахан маат эттим быһыылаах бэйэм хаспыттан дьахча сүүрбэбиттэн иин профессиональный бултуубун нуучалыы соболиный промысел диэххэ сөп саха сирин оҕуруот түгэр Алдан оройуонуттан сылдьабын диэххэ төрдүм Таатта оттон икки дойдулаахпын ол иһин оттон икки улууһунан иккиэннэрин улааппытым иккиэннэрин олорбутум уонна Оттон дьонум булчут буоланнар эмиэ кырдахпыттан булкуй үөрэммитим. Бэйэм сөбүлүүр дьарыгым ол буолар диэххэ. Оттон уонна суруйууга киирдэххэ таайым батыһыннара сылдьан бултатар этэ. Кырдахпыттан онтон уже улаатан иһин бэйэм эмиэ бултуур сирдэнэн хайаан барыппын кэннэ таайым бэлиэтэн диир этэ. Ол иннинэ бэйэм түүллээх баай киһибин. Төбө ыарыһах курдук тэҥниэххэ дылы түүллээхпин. Ону эһэм оҕонньор эмиэ улахан булчут этэ, онно сурунан истиир этэ. Оттон ону кэнники били туһанар курдук диэбит курдук. Уонна убайым ол суруй диэн хайыыр этэ. Оттон хуруй диэн ол булка кыра маннык күннүк курдук, дневник курдук бэлиэтээһиннэртэн хаҕаланнаҕа дьэ. Оннук кыра-кыралаан хуруйан хаҕалаабытым. Уонна Чэ, күн-күн атын-атын булла дии. Ону инник дьикти соҕус, ураты соҕус күннэри арый суруйбутум илиспэр арый иһин халыҥ иһин соҕус буол оттон маннык иһин подробно соҕус суруллубут буолар этэ. Ону иһин интэриэһинэй курдук сороҕун бэйэм бэйэбэр аахтахха иһин бэһиэлэй да курдук. Уонна били биһи оҕотохтуу иккилии эрэ буолан бултуубут. Ону Биирдэ эмит табаһыттар кэлэн бардахтарына эҥин чэйдээн ону-маны кэпсэтэн, ол ону игин кыратык арый киэҥ хоостук кинилэр холуннары хорунар буолан барбытым. Онтон биир дьыл тоҕо эрэ оннук оттон ону тыаҕа хаалларар суруйууларбын. Ону биирдэ биир оннук күннүгүм дэриэбинэ хаҥа дьылга кэлэрбэр кэлсэ албыта аны ийэм ааҕан көрөммүн хайаабыт аҕай, соһуйбут аҕай онно холобур бу кинигэбэр бүтэһик буулдьа Байанайдыын көрсүһүү кэпсээннэр дьэ ол дневниктэн тахсан кэллэхтэрэ дии. Ону ийэм хайаан баран маны арый киһилии өттө маннык кэҥэтэн хаҥатан суруйан көрбөккүн дуо диэн хайаабыта сүбэлээбитэ. А то онно бастаан кэлэн бараммын одноклассницам Августина Бурцева Байанай күрэҕэ буолар диэн онно илдьэ сылдьыбыта. Онно дьэ үс сыл үһүөннэригэр миэстэлэспитим диэххэ. Мээнэ суруммут кэпсээннэрбин өйдүүр былаан онно оннук олорон кэпсиир этим. Онтон ол онно дьон били сэҥээрээччилэр хайааннар бэчээттэнэн көр диэн ыйан кэрдэн биэрбиттэрэ. Инньэ гынан бастакы өттөн кэпсээннэри туохха Чолбон журналга диэн биэрбитим. Оччотооҕуга Макеев Данил Николаевич бас редакторын үлэлиир этэ. Ону көрөөт тута сөбүлээбитэ уонна бастакы кэпсээннэрим манна тахсыбыттара. Онтон Союзка ыҥыран ыланнар Союз писателей Якутии онно Наталья Ивановна Харлампьева салайар этэ. Онно ити эдэр хаалаан эрэ суруйааччылары били өрө тардар, көмөлөһөр туох семинардары ыыталлар этэ. Ол онно кыра-кыралаан сылдьар буолбутум. Онтон Суоттутааҕы сайыҥҥы семинарга үлэбиттэн хата көҥүллээннэр үс-түөрт күҥҥэ онно дьарыкка сылдьыбытым. Дьэ ол онно бу суруйуу эйгэтигэр дьэ дьиҥнээхтии киирдим быһыылаах диэн оттон иһин хайдах суруллуохтааҕын иһин үөрэнэн миэнэ холобур боростуой суруйуу булла дьэ. Онтон биирдэ дьылын уже өйдөөбөппүн. Алампа премиятын ылбытым. Бастыҥ хаҕылааччы диэбит курдук эмиэ бу Байанайдыын көрсүһүү уонна биир ботуруонунан, биир былдьанан. Уонна эһиилигэр биир-икки кэпсээним эмиэ оннук семинарга бастыҥ буолбутум прозаҕа. Онно айар издательствоҕа бастакы кинигэбин. таһаартарбыттара. Эмиэ Союз үбүлээн онно Байанайдыын көрсүһүү диэн кинигэ таххыбыта. Онтон эһиилигэр аҕа дьол оттон эмиэ оннук семинарга кытта турабын күн бүгүнүгэр дылы суруйуулар иһин бааллар. Уонна тобу кэлин аҕа дьолугар аҕа дьоло диэн кэпсээмминэн эмиэ бастыҥ буолбутум. Онно эмиэ бу Чохороон диэн кинигэбин Союз иһинэн алта издательство таһаарбыттара. Тоболох туохтаах атыыга таххыбат диэн издание буолбута. Онтон библиотекаларын, оскуолаларынан эрдэххэ барар быһыылаах, тарҕанар быһыылаах. Биллэрэ мин маҥнай суруйуулар барыта сыыһам элбэх этэ. Онтон мин дьолбор Данил Макеев бэйэтэ редактордыыр этэ миигин. Иннигинэн сүөбаатык холбоһон. Аны суруйууларбар элбэх баҕайы туох тыллар бааллар. Оттон манна сноскаларынан бааллар. Саха сирин соҕуруу өттүгэр туттуллар тыллар. Ол аата эбэҥкилии тылтан киирбит тыллар элбэх баҕайы бааллар. Аны тын хайгаабыттарын кыбыстыбакка кэпсиэхпин сөп. Саха тылын били арый байыттыҥ диэбит оттон инник тыллар байыталлар диэн. Онно олор манна мөккүөр бээ буолар этэ. Ол редакторы да кытта, издательствоны да кытта суруйууларбын үксүн табанан сылдьан бултуур киһи буоллаам. Ол табанан һырыылар тустарынан киирэллэр. Онно миинэр табаны верховой олень диэни сахалыы литература киирбит тылынан уучах диэн суруйаллар. Аны мин мөккүһэн туран мииннэр таба дэттэрэ сатыыбын. Аны уже литература киирбит тыл оннук суруллар, ону дьэ ол дьон аахта даҕаны, уучах диэн тылы көрдө даҕаны бары хоту уола хоту дойду туһунан суруйбут диэн түмүккэ кэлэн хаалар эбит. Уучах була дьиҥэр уучах диэн тыл Юкагирскай группаттан киирбит тыл була дьэ. Онтон миннэр диэн буллааны. Миннэр диэн эбэҥкискэй тыл. Миинэр диэн буолбатах. Миинэр таба диэн буолбатах. Миннэр диэн дьиҥ эбэҥки бээтин тыла. Аны миннэр диэтэхпинэ, дьэ иһин дьон өйүгэр киирэн барар. Эбэҥки тылыттан киирбит тыл диэн манна сноскатыгар баар. Аны сорох тан бу центральный Хахайрын ортотугар олорор дьон соҕуруу өттүгэр, ол аата Алдан, Нерюнгри, Уус Майа, Өлүөхүмэ өттүгэр табалаах дьон баарын олох да билбэттэр эбит. Сөп. Онно онно маннык омуктар олороллор диэн ол эбээн эбэҥки буолла даҕаны биир үксүн хоту бааллар дии саныыллар. Ону таһынан бу Чохороон диэн кинигэ бэйэм уолаттардаахпын, оттон ол аҕа уонна уол туохтара диэххэ дуу, алтыһыылара воспитание тугар киирэн ылар чохороон холобур. Арый бу сааһыран иһэммин уонна ол туохха семинардарга сылдьан үөрэммитим курдук суруйар ньымабын арый уларытан, арый байытан диэбит курдук уонна арай эрэ барыта булт өттүгэр буолбакка, оттон билин кэлин суруйууларым оннук буолан эрэллэр диэн тэһин эргии көрдүлэр быһыылаах суруйааттан ол народный суруйааччылар булт ширма курдук иһигэр буллаан оттон дьон алтыһыыта оҕо иитиитигэр тиийэр тобу оҕо дьала бастаан чохороону суруйан баран чохорооннон эмиэ иһин үрдүктүк сыаналаммыта чохороон диэн кэпсээн онтон ол халгыыта курдук аҕа дьоло таҕыстаҕа дии оттон кылгастык холобур итини сырдатан ыллахха билиҥҥи оҕоттон миэхэ улахан айыы суох хантан да салгынтан да булаһатыһаты айар кыах суох диэбит курдук баара баарынан диэбит курдук бэйэм утары көрсүбүт ыарахаттарбар диэбит курдук кыра уолум холобур ол наһаа компьютер телефон эйгэтигэр төттүөр охтон хаалан тыаттан олохтон айылҕаттан тэйэн барбыт киһини көмөлөһүннэрэ таарыйа онно олоҕор да бэйэтэ улахан сыала суох курдук буола сылдьар кэмигэр сезоҥҥа дьэ барбытым. Октябрьга дьэ барабын, хаҥа дьылга дылы тоҥорон хатаран аҕаллаҕым дьэ. Аны Онно тосту уларыйбытыттан бэйэм эмиэ соһуйбутум аҕай. Оттон олоххо көрүүтэ эмиэ эдэр киһи арый хайыыр булла ини. Киһи холобур уол оҕону иитиигэ иһин барсыыһы диэбит курдук дьэ бу кэпсээн кэҥээн хаалан. Тубу чохороонтон хаҕалаан ол аҕа дьоло салгыы бардаҕа дии. Оттон аҕа дьолугар холобур уже финальная диэбит курдук. Бу буллаана Михаил Тарковскай диэн аатырбыт ньучча суруйааччыта, бу билиҥҥи современник диэххэ сөп. Бу кини суруйууларын урут уруккуттан ааҕабын диэххэ дуу, нуучалыы суруйар. Кини буоллаҕына бэйэтэ Московскай областан Красноярскай крайга тиийэн Бахта диэн бөһүөлэккэ биологическай станция үлэһитинэн киирэр. Эдэр сылдьан, студенныы сылдьан тиийэр, онтон онно тиийэн ровно биһи курдук олохтоох дьону кытта алтыһан эмиэ саарба булдугар сылдьар, онно ону оннук үчүгэй уус тыллаах эмиэ кинилэр олохторун сүбатык сырдатар. Аны кини буллаҕына бу кинигэ холобур «Живая верста» диэн кинигэтэ. Бу суруйааччыны кытта доҕордоһобун. Ону хата миэхэ бу сүбатык автографтаан суруйа ыытан турар. Онто бу кини кинигэтэ була интернеккэ баар. Элбэх кинигэлээх. Олох талбыт кинигэтин Чэ бу булт эйгэтигэр арыйхыстыгас дьон ааҕарга ынырык үчүгэй боростуой тылынан суруллубут. Уонна интернеккэ атыыга аудио аудиокнига буолбакка интернеккэ оттон туох кинигэ диэнтэр электроннай кинигэ быһыытынан да баар онно манна хахастан да ылыаххытын сөп. Ону таһынан «Счастливые люди» диэн үчүгэй документальнай киинэ 2008 сыллаахха таххыбыта быһыылаах. Ол онно түөрт сериялаах үчүгэй документальнай киинэ устубуттара. Документальнай киинэ улахан бириэмийэ ылбыта эмиэ ол киинэ. Онно үчүгэй бааты кырдатар. Киинэтигэр да үчүгэй бааты кырдатар, онно бу кэпсээннэригэр. Аны кэпсээннэригэр киирдэххэ олох боппуростуой суруйар эрээри, ынырык эмиэ туох курдук эбит. То мин бу кинигэттэн эмиэ элбэххэ үөрэнним диэххэ сөп. Бу суруйуу суруйууга киирдэххэ. Дьиҥэр олох боростуойу олоххо баары суруйдахха быдан интэриэһинэйдик тахсыах курдук эбит. Холобур, чэ булт эйгэтигэр сылдьан дьоннор алтыһыылара, үчүгэйи куһаҕаны анаарыы онно ааҕааччы холобур мин эйгэм чэ үксэ эр дьон буолуо дуу ааҕааччы быдан чугастык ылынар бэйэтэ бултуур киһи ол онно сылдьантан иһэн-аһаан онно-манна түбэспит диэн холобур бу кинигэҕэ Тарковскай эмиэ суруйуутунан кэллим бардым биир тыынан биэс тайаҕы ыттым диэн инник киһиргээбит курдук тутун инник боростуой ханнык да кэпсээнигэр суох барыта ханан эрэ үөрэтиилээх, ханан эрэ дьон хорсун сырыыларын чуйбатык ахтааһыннаах, эмиэ да көрдөөх кэпсээннэр курдук бааллар. Оттон били тыаҕа бу тыа олоҕо эҥин араас дьоннор бааллар дии. Сыалай дэриэбинэ олохтоохторун барыларын ойуулаан, хартыыналаан таһаарбыта ынырык үчүгэйдик суруллубут. Ону холобур ол дьону Бу кинигэни ааҕан баран ол дьон олох барыларын билэр курдук киһи сананар. Оттон онно дьон мындыра да көстөн кэлэр. Ити арыгы онно-манна тиэрдэрэ, ыал ыалынан эстэрэ. Аны ол эстэн бараннар син биир эмтэнэн хайаан атахтарыгар турбуттарын туһунан, тыаҕа тиийэн хайдах киһи дууһалыын сынньанара, хайҕанара барыта оттон үчүгэй баҕайытык суруллар. Ол иһин бу кинигэни киэҥ оттон бу бэйэбит биир дойдулаахтарбытыгар, аҕа дьонугар ньучалыы ааҕын ааҕар дьоҥҥо хайыыбын, сүбэлиибин. Оттон манна холобур бу кэнники туох диэххэ сөбүй Подарочный диэбит курдук издание. Уруһуйдара гин олох ынырык үчүгэй. Бэйэтэ бэлэх да быһыытынан үчүгэй да үчүгэй уруһуйдардаах кинигэ. Бу. Бу ото хомойуох иһин умнан кэспиппин манна иллюстрация иллюстратора баар биир худуоһунньук табаарыстаах. Онно суруйар ньымата эмиэ үчүгэй бай. Бастакы ытыран ылар туоххун аһаҕаланыытыгар суруйар. Дьэ атын тугу холуур мин эмиэ бэйэм суруйар киһи быһыытынан иһин ааҕабын ону маны. Ону или мин узкай бай өттүгэр суруйарым буолуо кыраҕас байтан эйгэҕэ диэххэ дуу. Сорох кинигэлэри аахтахпына туга киһини хабан ылар туга өр баҕайы кэлбэт. Ону холобур сүрэҕээн, сүрэҕэлдьээн киһи быраҕан кээһиэх айылаах. Бу кинигэ оннук буолбатах, бу Тарковскай гиэнигэр. Оттон онно мин бэйэм суруйууларбар эмиэ киһи киһиттэн үөрэнэр диэбит курдук эмиэ Бу холобур Тарковскай биир бөһүөлэк эрэ туһунан үчүгэй бу хаста кинигэлээх. Онно мин эмиэ оннук токкуйга кэлбитим. Биһи даҕаны өттүбүтүгэр биир да бөһүөлэк буолбатар, биһи тыабытыгар эмиэ эҥин араас дьоннор бааллар диэбит курдук. Оттон онно ыһыргылар эмиэ хоро-хороҕор киһи били соһуйар, дьулуйар ыһырыылар элбэх бааллар. Ону ырдатыахха ырдатыахпын баҕарар курдукпун. Кыра-кыралаан үлэлэһэбин. Уонна идэбинэн арый бириэмэ тиийбэт буолан бу выпускам кэнигээрин күүскүн. Тон онно бу урут суруйбуттарбын, тэтэрээттэрбин аҕалан бэчээттээн холо кэм буоллахпына үлэлэһэбин.